My people, no be small thing, no be small matter o, concerning this matter wey I say make I come talk put to. This aproko wey I say make I come put mouth yo. Hey, wonder no go end. Matter just dey fly, many many things just dey happen. Mercy Johnson matter na say make I come shook mouth put because of wetin we hear concerning her. My ear don full. E don full, my people, no be small matter. This matter just dey fly for social media like this. I say, eh, I don first say I come dey say, which kind wahala come be this one again this year? Wetin dey happen? The ones wey e be say dey kpai, dey kpai. The ones wey e be say dey quarrel, dey quarrel. The ones wey e be say dem dey point accusing fingers to each other, dey do am. Wetin come dey happen inside this Nollywood industry? My people, no be small thing, no be small matter. As our sister, our popular Nollywood actor, wey e be say e dey fight against injustice for inside Nollywood, na im come come outside come dey talk again o. She don mention the only person wey e be say una suppose know the person na Angela Okore, wey e be say she dey always come outside come talk concerning wetin dey happen for Nollywood industry. She again don come outside come drag Mercy Johnson leg, the way wey she take drag her leg, be like say that leg sef, hey, matter don jam matter. My people, na good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey e be say you take dey listen to this video. Na Naija MGs TV. Abeg help me subscribe to the channel and click on the notification bell, like and share the video. Make you drop your comment as you dey watch am. We dey talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. We dey chook mouth for different tori, tatafo, olofofo gist wey e be say e dey inside Naija. Dey come give una the gist on how the matter be. Happy Sunday to una. Ah, as I say this matter, Mercy Johnson need to come outside, come talk put for this matter, or make she come sue this lady. Hey, because wetin she talk, many many accusation. Ah, this lady don too talk. She don too talk. For Mercy Johnson own side, she don too talk. Wetin happen? Wetin happen? Na so she first drag Zubby Michael come outside that time. Say Zubby Michael na guinea corn, na chicken. Ah, ah. Now she don call Mercy Johnson. The worst part of it wey e be say she talk, wey even come shock me for the matter. Abi she get wetin she fit take back this talk up. She better get wetin she fit take back am up, because if Mercy Johnson come out for her, e no go dey good at all. She say Mercy Johnson, na she talk am o. Na right she write am, say Mercy Johnson don dey do bad bad things for inside Nollywood industry. Say Mercy Johnson and her mama, two of them, dem dey practice witchcraft, say dem be witch. Na wetin two of them be. Say dem dey collect all these Nollywood stars, all these ones wey dey come up, wey dey enter inside Nollywood dem, say dem dey collect their star, take dey add join their own self so that dem go use am take shine. E say Mercy Johnson use otumokpo take collect her husband from that woman wey e be say e first dey marry her husband, when she dey marry presently now. E say no be love the husband love am, e say na otumokpo na im Mercy Johnson dey use for everything wey e be say she dey do. Say make we no mind Mercy Johnson o, with all this pretense wey she dey pretend say all of them na lie. Say na lie na she dey lie. Say because she just dey pretend. Hey, my people, I talk say the matter, some days sef wey e be say my mouth no fit talk am, because those words dem too heavy. Dem too heavy to talk. She talk a lot of things inside social media. The thing, e come be like say Mercy just say, be like say Nigerians don forget 13 years ago, Mercy Johnson use otumokpo, im with im mama, take snatch husband. Say because the person wey e be say Mercy Johnson dey marry, as in Mercy Johnson husband presently now, say no be Mercy Johnson, say the man don first dey marry another woman. Then with him, with that woman still dey together when Mercy Johnson and him mama come join together use otumokpo take collect the man from the woman. When e come be say the woman come fight fight that time, but at the end of the day, the woman no win the battle. Say all those things na otumokpo na im Mercy Johnson dey use. Say make, hey, this matter. Even me wey dey talk am, my mouth dey shake o, because this get some kind, you know say this kind matter, Mercy Johnson go need to come out for this her colleague, because na her colleague na im really talk this talk. If she no get evidence wey to prove say all these things wey e be say she dey talk say na truth, she come come outside, come dey talk am for social media, come dey talk am. I see say na she with Mercy Johnson, na dem dey, maybe Mercy Johnson dey tell her say, "See wetin I wan do o, see wetin I wan." The way she take dey talk the talk, e be like say Mercy Johnson dey let her know her movement, her next step in line. Be like say Mercy Johnson dey let her to know, because before person go come outside, come dey give this kind accusation to somebody wey e be say na im colleague, maybe she get clue. Una remember say she talk say she get all the Nollywood industry, all of them, the actress and the actors, say e know the ones wey dey good and wey dey genuine inside the Nollywood industry, and she know the ones wey e be say dem dey use otumokpo dey fire theirself. E say no wonder whether we no dey see, if new star come, before you hear say don do this one, don do am, this one don do am, dem no dey want make the new one make dem come up to be like them. E say the ones wey e be say dem even come try come up, maybe their mama dey their back, their mama sef or their papa sef strong well well, dem follow dem back bumper to bumper, na im make dem fit still shine above them. Say, hey, me, eh, this talk, this story, I know say e just dey cook. The matter just dey cook. Mercy Johnson never react to wetin she don talk. The matter still dey cook and Mercy Johnson still dey wait. And I wonder how the husband now go react to this matter, whether they go just let the matter die like that. For someone to call you out, to prove yourself say your hand no dey any of these things, you need to call that person out. Call the person out.